na makanja mo sempajanna nana itu, tapi na engka tu carana Nabitta mappaguru. Iyatu de to gaga uruntu haddesa, de wakkeda dega haddesana, demi pagaga uruntu makkeda engka gaje ro mapparentangi makkeda, iya naitampu tauwe, 7 mpuleng umuru natampu e, ida kidi syukuran, makkeda tomatoa cerai. Yakku iya aja takkeda maccera, akkadaku syukuran 7 bulanan. Aja takkeda maccera wettang. Apa sanroi mi je tu maleng istilah maccera, nagererangi manu nappa nasapui, naddekeri setang. Nah itu, apa iya na malasa alena burai kasi tawana. Engka makkiro, lo pallampureng memeng ni. Jadi, apa iya na de natari setang, de nakajama-jamanna. Engka makkiro. Jadi aja na tasapui darah. Iya ko syukura bawani. Ya, baca doa, baca doa salama ki. Yasengnge baca doa salama, to molli Pu Imang, molli gi ustaz, pegawai sara, pasipulung-pulungi, kemudian tasuroi millau doangengngi. Na salama tampue, apa tu ko 7 mpulengngi, macawe. Okkoni tu namaderri mega anak mate. Supaya aja naganggu Ummi Sibian. Ise'na cicca. Pa itu cicca engka jinna yaseng Ummi Sibian. Iyana tu ampai Nabitta nasuroki mpunui ko engka cicca. Cicca namubampa namate, 150 appalanna. Mage nasaba di dalam cicak itu ada jin namanya Ummi Sibian yang bisa membunuh janin dalam kandungan.